Baby, ngicela imali yedatha, ngicela ungifakele idatha i-1 giga for 30 days. Angeke uze ukubone lo. Uma ufuna imali yedatha, wazosobutha amatshe. Angeke. Hayi baba, hayi. Akunamali yedatha. Nika idatha le-300, 1 gig. Hayi, vele seyidlala ngawo kakhulu, ungasayiniki vele, udonsa nzima nje, amandla sawaphelile phela kuwe. Awu. Angeke impela, ngiyakutshela impela. Ntombazane efuna imali ayize sokhanda imali, ngoba impela ngeke. Yize impela nikhanda imali impela. Buka, sowudini, uyayiwela manje, nakuwa nakuwa nkabi, ngeke nkabi iphelile nyama nje. Hayi, ungayikhiphi impela nkabi le 300 yedatha. Hayi, ungayikhiphi impela bhuti, ungayikhiphi. Hayi, dura kakhulu 300, hayi. Yenze njani?